Just likeい-Adjectives, Na-Adjectives also have two main functions. Number one, they can be predicates. For example, 子供は元気です。And number two, they can modify nouns. For instance, 元気な子供. In this video, we'll focus on predicative conjugation. As you see, when na-adjectives function as predicates, na is dropped. In English, adjectives don't need to be conjugated. You just change the form of the verb be according to the tense and subject. In Japanese, however, na is omitted with na-adjectives and the copula such as desu is conjugated. When we classify the conjugations of na-adjectives in their predicative form by form, polite or plain, tense, non-past or past, and whether they are affirmative or negative, we get a list like this. Let's go through each predicative form using genkina as an example. First, you need to omit na. Polite form, non-past affirmative is 元気です。Negative, 元気ではありません。元気じゃありません。There are two ways to say the negative form. じゃ is a colloquial contraction of dewa, and dewa is more polite and formal than じゃ. Dewa is often used in writing or informal situations, while じゃ is commonly used in everyday conversation or among close acquaintances. Polite form past affirmative is 元気でした。Negative is 元気ではありませんでした。元気じゃありませんでした。Plain form non-past affirmative is 元気だ。Negative 元気ではない。元気じゃない。Plain form past affirmative is 元気だった。Negative 元気ではなかった。元気じゃなかった。Let's practice conjugating other na-adjectives too. First, 静かな quiet. Polite form non-past affirmative is 静かです。Negative is 静かではありません。静かじゃありません。Polite form past affirmative is 静かでした。Negative 静かではありませんでした。静かじゃありませんでした。Plain form non-past affirmative is 静かだ。Negative 静かではない。静かじゃない。Plain form past affirmative is 静かだった。Negative is 静かではなかった。静かじゃなかった。Next, 好きな favorite. In the sentence, 好きな果物はリンゴです。好きな functions as a na-adjective modifying the noun 果物. In English, this is expressed with the adjective favorite, as in, my favorite fruit is apples. In the sentence, 私はリンゴが好きです。好き is an adjectival noun combined with the copula des to form the predicate. In English, however, this is usually expressed with the verb like, as in, I like apples. Polite form non-past affirmative is 好きです。Negative is 好きではありません。好きじゃありません。Polite form past affirmative is 好きでした。Negative is 好きではありませんでした。好きじゃありませんでした。Plain form non-past affirmative is 好きだ。Negative 好
好きではない、好きじゃない。Plain form past affirmative is 好きだった。Negative is 好きではなかった、好きじゃなかった。The adjective or noun 有名 ends with the sound e. So Japanese learners often mistake it for an e adjective. However, 有名な is actually a na-adjective. Polite form non-past affirmative is 有名です。Negative is 有名ではありません。有名じゃありません。Polite form past affirmative is 有名でした。Negative is 有名ではありませんでした。有名じゃありませんでした。Plain form non-past affirmative is 有名だ。Negative 有名ではない。有名じゃない。Plain form past affirmative is 有名だった。Negative is 有名ではなかった。有名じゃなかった。